Moje ime je Tatjana Bosanac i dobrodošli u YouTube format koji imam u saradnji sa kompanijom Jason, a u ovoj epizodi predstavljam vam sunčane i dioptrijske modele brenda Vogue ovog puta i da vidimo šta je to novo za sezonu jesen-zima 2024. godine. Kada kažemo Vogue, prva pomisao nam je na najprestižniji i dan danas modni časopis koji je nastao, verovali ili ne, 1892. godine u Njujorku i u tom periodu kada je nastao, prvo je bio fokusiran više na zabavu i na visoko društvo. Sam brand Vogue Eyewear nastao je 1973. godine, napravio ga je optičar Paolo Seminar i imao je ideju da napravi brand kroz koji će ljudi moći da se izraze, da izraze svoje samopouzdanje, da se prosto igraju i stvore svoj lični identitet. Fine line definiše sofisticirani stil koji odgovara svima. Krenula sam od ovog segmenta zato što je ovo ovalni oblik koji je jako bio zastupljen čitave ove godine i nalazi se i na samom vizualu. Gradirana stakla, metalni okvir u tamnijoj boji i ono što mi je interesantno su drškice u plavo-zelenoj boji. Evo da možete da vidite koliko mi lepo stoje. I ovde je jedan malo klasičniji model, drugačija je boja drškice kao što možete da vidite i ovde. Metal je roze zlato i ajde i njega da stavim. Ovo je za one koji vole nešto jednostavnije, nešto klasičnije i sa čim će se osjećati jedinstveno, ali opet i sigurno. Ovde sam izdvojila 3 dioptrijska modela, 2 su metalna i ovaj želim da probam da vidite kako mi stoji. Ja imam vrlo sličan iz jedne od prethodnih kolekcija i mnogo volim da ga nosim, takođe su za vid. Kombinacija metala i najlonskog vlakna, što sam ranije napomenula, znači da je izuzetno lagan model za nošenje i mislim da je to jako važno, pogotovo kod dioptrijskih modela koji se nose svaki dan. Kada su u pitanju materijali, ono što najčešće možemo da vidimo su metal i acetat zbog svoje izuzetne prilagodljivosti i zbog kvaliteta. Šir segment, inspirisan kombinacijom transparentnih i punih boja, izdvojila sam 2 dioptrijska modela i moram odmah da kažem da je ovaj zeleni apsolutno moj favorit. Jako lepo izgleda, sad ću samo probati da možete da vidite kako mi stoji. Ja mislim da je ovo definitivno jedan od mojih favorita. Vogue se ne ističe samo svojim kvalitetnim materijalima, već vrlo posvećuje pažnju detaljima, što zapravo čini njegove modele jedinstvenim. U ovim kolekcijama srešćemo se sa klasičnom metalnom pločicom, sitnim kristalima i V-pins ukrasom na frontovima naočara. Bling Empire segment donosi modele koji biraju oni koji žele da budu vrlo upečatljivi, zato što su to malo veći modeli, neki su zaobljeni, neki su kvadratni i ono što je interesantno ženama često prekrivaju obrve kao što možete da vidite. Ono što ih još čini jedinstvenim i drugačijim su kristalni detalji na samim drškicama i to može da se vidi kod sva 3 modela koja sam izdvojila ovde. Od 1990. godine, tačnije 35 godina, Vogue Eyewear je u vlasništvu EssilorLuxottica koja je jedna od najvećih kompanija na svetu za proizvodnju i distribuciju naočara. Vogue Eyewear Studio segment je mesto gde se pomeraju granice. Čitav ovaj segment napravljen je da želite da budete drugačiji, da želite da budete malo buntovni, da želite da budete atraktivni. Ko me zna, ko prati duže, zna da volim da odaberem ovako smele boje jer želim da pomeram svet i svoje granice. Od 2000-ih Vogue je bio fokusiran da nađe dobre brand ambasadore koji će na internacionalnom nivou širiti svest o brendu. Angažovali su Hailey Bieber, Gigi Hadid i druga poznata imena kako bi što više odjeknulo njihovo ime u svetu optike i mode. Upoznajte vanvremenski stil blistave lepote iz eclectic segmenta. Ono što je interesantno i što ovaj segment čini jedinstvenim i drugačijim su kristali, ova 3 vezana kristala koja se nalaze na drškicama. Legacy segment, nenametljiv, a meni zaista jako interesantan. Sva 3 modela su interesantna po tome što imaju u ovom frontu V iglicu koja ih onako izdvaja i daje im poseban touch. Brand ambasadorke ranije bile su Kate Moss, Eva Mendes i Gisele Bündchen. Tatjana's Choice dolazi na red.
Shout-out segment karakterišu modeli koji su vrlo interesantni i vrlo smeli, masivne, a opet tanke drškice sa ovom zlatnom pločicom sa strane. Ko je slušao pažljivo čuje da sam to pominjala, da se vrlo izdvaja u ovoj kolekciji. Jedna jako interesantna boja, rekla bih možda na granici maslinasto-zelene i brown, ali opet toliko jedinstvena. Da biram model iz ovog segmenta, to bi bio definitivno ovaj. A probat ću i crne koje su me mrvicu podsjetile na prethodnu kolekciju Ray-Ban naočara. Možda se sećate ko je pažljivo gledao prethodni serijal, tamo smo izdvojili baš taj model. Ako treba da biram jedan model za koji mogu da kažem ovaj će stajati svima, to bi bio ovaj model. Nadam se da ste uživali u novoj kolekciji, a kad smo letos bili u Essilor Luxottici, jednoglasno smo se dogovorili da Vogue ove godine ulazi u serijal zato što je potpuno drugačiji i sa bojama i sa modelima. Vidimo se uskoro vrlo brzo u novoj epizodi.